Minister wa urimi Franklin Mithika Linturi augite thirikari nene nibangite kunenkanira kunia milioni 12 cia mbolea iti na goro kiri arimi. Akiaria ari kaunti ya Nakuru, CS Linturi naugite rwangi rwa urimi rwina mworoto jwa kwongela maina yairi nkunia cia mbolea kuuma ki milioni 6 iria bethirite nindi bakinenkanaira mwaka muthiru. Uni ngwi mbithirite nkithuranaira rwono ruu. Minista wa urimi ya ndene ya nthiguru ya Kenya, Franklin Mithika Linturi, nakinyite ntere cia kaunti ya Nakuru, na arakinyitie mbolea ya thirikari kiri arimi. Augite thirikari igatigira arimi ni bagukinyirwa ni mboleo ii kaita kario, kenda kinya arimi batikethira baitia wa nyuma kiri urimi bo. Murandi wetu wa fertilizer unaendelea na fertilizer inafika kwa wakulima wakati ufaao. Na nikiangalia, mnaona ya kwamba area hii ya South Rift ndio tunaelekea na North Rift kupata mvua, na ndio sababu tumefika ili tuhakikishe na nijionee mimi mwenyewe ya kwamba fertilizer zimefika kwa magodowns yetu yote. Netite na mbere na kuuga ni baraniritie na mangavana kenda utigira murimi na kwithira ikinyirwa ni mboleo ari wandine yekie, iri njira kinya ubaniirie murio jwa rugendo runene. Tumekuwa na mikutano sababu tunashirikiana sana na serikali zetu za county, na tumekubaliana ya kwamba the last mile delivery of our fertilizer to the farmers must get to the wards, ili the 1450 wards in this country, mkulima atembee distance ile chache ama fupi zaidi aweze kuchukua fertilizer yake. Linturi netite na mbere na kuuga nakenetue ni urimi buria bukoneka, akiuga ntuku iti kuraya arimi bakagunika muno kumania na maketha yao, nontu bakethira nindi bakiendakia kinya ome ya nthiguru ya Kenya. Na sababu sisi tunahubiri ya kwamba kilimo ni biashara, we are soon going to be making a lot of money as farmers, because I believe with this trend, with the support the farmers and the government is doing, we will be able to be exporters of food in the next 1 or 2 years. Laing'o ikwithira igita na mbere na kuwa kuwithia mainda kiri urimi, niuntu bukethira kinya bwitethera kio kiri uchumi ya nthiguru ya Kenya na njira nene. The only area we have the greatest potential to create employment, to be able to reduce our bill on imports, to be able to stabilize the Kenya shilling, ni kuhakikisha tumeshalisha chakula, tumeshalisha ama katika hii space ya ukulima, we are able to double the production of whatever we do. Linturi augite machine cia kuumia mpempe ni murandi ungi juria nindi thirikari nene yumbite kwithira ikiambiriria kenda utiira maketha ya murimi yatikwithira yakinyanga. We are again today to flag off the maize dryers meant to dry our cereals, so that wakulima wale wameharvest mahindi, tunajua losses ya mahindi inaletwa na mambo ya aflatoxin, ukiweka vibaya na kama haijakauka vizuri. Serikali imenunua dryers 100 za kupeleka kila pahali kwa wakulima wetu, ili wewe ukivuna mahindi yako, maharagwe, mchele, basi unapeleka inakaushwa to the right moisture levels. Gaitene o kau, arimi kinya ni batari njira ya kwebukana na mbeu itiagiri, bakiura kwa kwithira bakianda mbeu iria cikurukirite njara cia thirikari, niria nindi cithirite ikithimawa na kuonania icio njia cia kwanda. And I want to request the farmers also to ensure that as they buy the seeds from the agro dealers, they make sure that they somewhere you scratch and then you send our number to confirm whether the seeds are fake. And if they are fake, please call us immediately and the individual will be arrested. Bwana asifiwe.